হ্যালো তপন, আজ তোমার জন্মদিন। তুমি আমার অনেক অনেক আশীর্বাদ জেনো আর শুভেচ্ছা জেনো। মেনি মেনি হ্যাপি রিটার্নস অফ দ্য ডে মামা। আমার প্রণাম নিও। হ্যাপি বার্থডে মামা, আমার প্রণাম যেন। হ্যাপি বার্থডে দাদু, আমার প্রণাম নিও। খুব হেলদি রहो, খুব এনজয় করো। হ্যাপি বার্থডে দাদু, আমার প্রণাম নিও। হ্যাপি বার্থডে। May God bless you, we pray. May God bless you, dear Mama. May God bless you, we pray. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mama. Happy long life to you. হ্যাপি বার্থডে টু ইউ Happy birthday. হ্যাপি বার্থডে মামা। Happy birthday, Tapul. Or I am তপন দাদা, আজকে তোমার হ্যাপি বার্থডে। আমরা সকলে তোমাকে প্রণাম জানাই। विशिंग यू वेरी हैप्पी बर्थडे। तुम जियो हजारों साल और साल के दिन हो 50,000। Wish you very happy birthday. विश यू वेरी हैप्पी बर्थडे। হ্যাপি বার্থডে জেঠু, প্রণাম নিও। তপন দাদা, তুমি একটা আমাকে গিফট দিয়েছিলে, ওটা আমি কালকে পোস্ট করবো। আমি ওটাকে মেমেন্টোর মতন রেখে রেখেছি, আর ওই ছবিটা আমি তোমায় কালকে পোস্ট করবো। Wish you a very very happy birthday and a very very long happy and healthy life. তুমি আমাদের জন্য একটা বড় ইন্সপিরেশন। আর তোমার মতো এত মাল্টি ট্যালেন্টেড মাল্টি ফেসেটেড লোক সোসাইটিতে খুবই কম পাওয়া যায়। সোসাইটির তোমার মতো লোকের খুব দরকার। এই জন্য খুব ভালো থেকো, সুস্থ থেকো, নিজের খেয়াল রাখো, আর ভগবান তোমাকে সব কিছু দিন জানে কি মেনি হ্যাপি রিটার্নস অফ দিস ডে তপন দাদা। আজকে তোমার 75th বার্থডে। কত যে আনন্দ হচ্ছে আমাদের সকলের, তা এইটুকু সময়তে বলে বোঝাতে পারবো না। ছোটবেলার থেকে নিয়ে আজ অবধি তোমার সঙ্গে কত কত স্মৃতি জড়িয়ে আছে, সেগুলো খালি মনে মনে ভাবি, প্রকাশ করতে পারছি না। এইটুকু সময়তে বলেও বোঝাতে পারবো না। আমি জানি তুমি বুঝবে। একটা গান গেয়ে শোনাচ্ছি, যেটা তুমি আমাকে আর কুকুশকে দেখিয়ে গাইতে। সেটা হলো, मेरी प्यारी पहना नाजों से पाली शहजादी, जितनी भी जल्दी हो मैं कर दूंगा उसकी शादी। अच्छा हो ये भला हमारी जाए दूजे गाँव में, अच्छा हो ये भला हमारी जाए दूजे गाँव में। आई रे आई रे आई रे आई রে। ব্যাস এরকমই থাকো, সকলকে হাসাও, সকলকে আনন্দ দাও, ব্যাস সুস্থ থাকো।
থাকো, দীর্ঘায়ু থাকো, ঠাকুরের কাছে এই প্রার্থনা করি। তুমি আমাদের প্রেরণা, আর সবসময় ভালো থাকো, সুস্থ থাকো। Tamanna, happy birthday. Many happy returns of the day and many more to come. तुम जियो हजारों साल. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Talia. हैप्पी बर्थडे। एक 70s में एक पिक्चर बनी थी, भाई हो तो ऐसा, वो आपको बिल्कुल लागू होता है। अब पर हम और पिक्चर्स बना सकते हैं, भाई हो तो ऐसा, पिता हो तो ऐसा, पति हो तो ऐसा, मामा हो तो ऐसा, ताऊ हो तो ऐसा, पड़ोसी हो तो ऐसा, मित्र हो तो ऐसा। अगर आप प्राइम मिनिस्टर होते तो मैं ये कहती कि प्राइम मिनिस्टर हो तो ऐसा। आप हम सब के लिए एक मॉडल हैं, एक मर्यादा पुरुषोत्तम है। मुझे पता है आप राम जी को ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, लेकिन मेरे लिए आप श्री राम ही हैं, कोई मर्यादा पुरुषोत्तम, मॉडल ह्यूमन बीइंग। और आपको सीता जैसी की पत्नी मिली है, और दोनों मिलके आपने किस तरह से परिवार को एक साथ बांधा हुआ है, इसका वर्णन नहीं कर सकता। बस मेरी आपसे एक अब हम लोग ये हमेशा हम अनाथ हो जाएंगे आप। हैप्पी बर्थडे तपन दादू। হ্যাপি বার্থডে তপন, সুখে শান্তিতে থাকো। হ্যাপি বার্থডে তপন। হ্যাপি 75th বার্থডে মামা, তুমি আমার প্রণাম নিও। থ্যাংক ইউ। তপনদা, many happy returns of the day. আর কি প্ল্যান আজকের, কি করবে? ছাদে গিয়ে নিজের বাচ্চাদের আবার থেকে দেখাশোনা করবে? আচ্ছা ঠিক আছে, ভালো থেকো। হ্যাঁ, বাই। হ্যাপি বার্থডে তপনদা, কেমন আছো? আমি ভগবানের কাছে প্রার্থনা করি তুমি খুব ভালো থাকো, খুশি থাকো, আনন্দে থাকো, আর খুব ভালো ভালো খাবার খাও। ওকে, বাই, হ্যাভ আ নাইস ডে। Hello uncle, happy birthday. Happy birthday. Hi, brother. Happy returns of the day. Happy birthday to you, sir. Many happy returns of the day. Yeah, special wishes to a very inspiring person. Happy birthday and get well soon. Uncle കൂടെ പറഞ്ഞു. अच्छा പറയണം. Once again, thanks. Wonderful day tomorrow, as it is your birthday. We will be celebrating it in our own way here, and we wish you a wonderful, happy birthday. Another 25 years of More than happy that. life. Healthy, happy life. Bye. Bye. Have a nice day. Happy 75th birthday, uncle. Hope you're getting better, hope you're recovering, and then have a fantastic celebration for your 75th birthday. And look forward to seeing you soon. Hello. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear brother. Happy long life to you. Happy birthday, happy birthday. We wish you a very happy birthday with a healthy and long life with your ever smiling face. Bye bye. Happy birthday to the most enthusiastic and fun-loving young boy of the family. Happy birthday Topun Mama, someone who is always inspiring. Many happy returns of the day. Happy birthday Topun Dadu. Have a great day and an amazing year ahead. Happy birthday জেঠু। আমাদের প্রণাম নিও, আর এই দিন আমরা প্রে করি যেন তুমি খুব সুস্থ থাকো, খুব ভালো থাকো। And thank you so much for always inspiring us and guiding us. Wish you a very happy birthday, Jetu,
আজকে তোমার 75th বার্থডে, আর আমাদের জন্য অনেকই খুশির দিন। আমি খালি এটাই প্রার্থনা করছি, এটাই শুভকামনা আমার দিক থেকে, যে তুমি যেভাবে নিজের লাইফটাকে উৎসাহ দিয়ে আনন্দ দিয়ে লিড করেছো, ওইভাবেই আমাদেরকে আগেও ইন্সপায়ার করতে থাকো আর খুব আনন্দে এই দিনটা কাটাও। Again, a very, very happy birthday. হ্যাপি বার্থডে মামা, আমাদের প্রণাম আর ভালোবাসা নিও। Happy birthday পিসা মশাই, have a wonderful year ahead. बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये काए, तू जिए हजारों साल, दिल की ये है आरज़ू। हैप्पी बर्थडे टू यू टेने, हैप्पी बर्थडे टू यू टेने, हैप्पी बर्थडे पिशा मोशाई, हैप्पी बर्थडे टू यू। हैप्पी बर्थडे, হ্যাপি বার্থডে পিসমশাই, মেনি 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 হ্যাপি রিটার্নস অফ দ্য ডে। খুব ভালো ভালো খাবার খেও আজকে, অনেক আনন্দ করো, আর শুভ নববর্ষ, আমার প্রণাম নিও। হ্যাপি বার্থডে। 75 साल एक खुशनुमा अनुभव वाला सफ़र, मानो एक पानी की छोटी सी बूंद नदियों में बहते हुए विद्या को अपने तन मन में लगाकर स्वर के साथ थिरकते हुए, धुनों के साथ नाचते हुए, फैक्ट्रियों के गूंज के बीच रंगमंच के पर्दे पर जोर जोर से हंसते हुए, अपनी हर कला को जीवंत करते हुए, वह बूंद अब हम सबको साथ में लेकर समुद्र बन गई। जिंदगी आप जैसी ही सुंदर होना चाहिए, सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बहुत सुंदर। बड़े भाई को ছোটে ভাইকা প্রণাম। শুভেচ্ছার সঙ্গে সঞ্জয়, গোপা, জয়দীপ, পিঙ্কি আর আমাদের ছোট্ট কিংশু। তপন, শুভ জন্মদিন। তোমার গান, তোমার নাটক, তোমার লেখা এবং তোমার সমস্ত অ্যাক্টিভিটি আমি সারা জীবন অ্যাডোর করেছি। তুমি ভালো থাকো, সুস্থ থাকো আর ঠিক এরকমই থাকো। Dearest Topunda, happy birthday on your 75th today. I have known you for 50 years. It's been a journey where I have admired you through all that you have stood for, your singing, theatre and all the other different facets of life, and much more. So for your compassion, your humility and helpfulness. May Ma Thakur keep their blessings on you. Regards and lots of love, Dola. জন্মদিন আসে বারবার, শুনিয়ে যায় নতুনের গান। চৈত্রের প্রখর তপন উড়িয়ে নিয়ে যায় তত জঞ্জাল। আমার এই প্রখরতা তুচ্ছ করে এসো আমাদের মাঝে আর এক নতুন আলোর বার্তা নিয়ে। ভাই আমার, বন্ধু আমার, সোহাগে ভালোবাসায় জড়িয়ে থাকো আমাদের মনের গন্ধে। তখন তোমার 75 বছর বয়সে নতুন জন্মদিনে নতুনভাবে বৌদির আশীর্বাদ আর ভালোবাসা। चला जाता हूँ किसी की धुन में, धड़कते दिल के तराने लिए, मिलन की मस्ती भरी आंखों में हजारों सपने सुहाने लिए हो। चला जाता हूँ किसी की धुन में, धड़कते दिल के तराने लिए। Since my very childhood, I've seen the sparkle in the eyes of my parents when they talk about you. The love, the trust, the faith in you, I have just inherited from them. ভালোবাসি ভালোবাসি এই সুরে, কাছে দূরে জলে স্থলে বাজায় বাজায় বাঁশি, ভালোবাসি ভালোবাসি ভালোবাসি।
being a part of your directed dramas was a real fun. You motivated, you encouraged us, you guided us, and you loved each and every one of us. You're always so full of wisdom and fun to be around. You changed our way of living. আমরা এতগুলো বন্ধু বানাতেই পারতাম না যদি তুমি আমাদের মাঝখানে হতে না। গান বাজনা নাচ সব আর বাংলা ভাষার সঙ্গে জুড়ে থাকা সব তোমারই জন্য। तुम कैसे सुर में गा रहे हे गुनी, मैं तो आवाज होके सुनूं, केवल सुनूं। तुम कैसे सुर में गा रहे हे गुनी। Whether it was my eyebrow bhat, BA, Abhi's Annoprashan, or Baba's death rituals, nothing could have been possible without your blessings and without your presence. This love for you, Unju Kaki, Bubun and Pooja, my children have inherited from me, just the way I have inherited from my parents. So on this special day, when you turn 75, I would like to thank you for holding our hands over the years. You are truly the best Kaku we could ever have. ঠাকুরের কাছে এই কামনা কি তুমি ভালো থাকো, সুস্থ থাকো, and keep showering your love on all of us. Happy birthday, Kaku. এই মেঘলা দিনে একলা ঘরে থাকে না তো মন, কাছে যাব কবে পাবো ওগো তোমার নিমন্ত্রণ, দাদু তোমার নিমন্ত্রণ, জন্মদিনের নিমন্ত্রণ। बार बार दिन ये आए, बार बार दिन ये आए, तुम जियो हजारों साल, है मेरी ये आरज़ू। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर तपन दादू, हैप्पी बर्थडे टू यू। হ্যালো তপন, হ্যালো তপন, ৭৫ বছরের শুভ জন্মদিনে ৭৫ বছরের শুভ জন্মদিনে আমাদের আন্তরিক আশীর্বাদ, প্রীতি ও শুভেচ্ছা নিও। ভালো থেকো, খুব ভালো থেকো। তপনদা, মেনি মেনি হ্যাপি রিটার্নস অফ দ্য ডে। শুভ জন্মদিনের অনেক শুভেচ্ছা জানাই আপনাকে। মে দেয়ার বি অলওয়েজ শাওয়ার্স অফ ব্লেসিংস in your years to come. Take care, stay blessed. তপন, তোমার শুভ জন্মদিনে আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও ভালোবাসা রইল। ভালো থাকো, সুস্থ থাকো, আনন্দে থাকো, নিজের শরীরের খেয়াল রেখো, এই প্রার্থনা। हैप्पी बर्थडे तपनदा। मैंने बचपन से आपको जहाँ पे भी देखा है और पाया है, आपको हमेशा सेंटर ऑफ अट्रैक्शन ही पाया है। आप हमेशा एक सुपरस्टार की तरह दिखे हो। आपने अपने जीवन में जो भी क्षेत्र है, रंगमंच है, लेखन है, गायन है या व्यवसाय है, हर क्षेत्र में सबसे अच्छा किया है और लोगों को बहुत कुछ इन क्षेत्रों में दिया है और लोगों ने आपसे बहुत कुछ पाया है। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ आप हमेशा स्वस्थ रहें और दीर्घायु हो, क्योंकि अभी भी आपसे लोगों को बहुत कुछ पाना है, सीखना है। मेरी ईश्वर से यही आपकी कामना है। हैप्पी बर्थडे वंस अगेन। हैप्पी बर्थडे तपन्ना। मैं भी हमेशा से ही आपसे बहुत आकर्षित रही। आपके प्रतिभाशाली व्यक्तित्व ने हमेशा मुझे आकर्षित किया। मैंने आपसे बहुत कुछ सीखा और आपको हमेशा अपने मेंटर के रूप में पाया। जब छोटे छोटे बच्चों को लेकर मैं बंगाली क्लब में जाती थी और आप नाटक सिखाते थे, आप और वो ही, तो मैं ये सोचती थी कि कोई कैसे इतने तन मन धन से किसी को नाटक सिखा सकता है, किसी के लिए कर सकता है। और इतनी चीज़ें मैंने आपसे और बोधी से सीखी हैं। उन सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप ऐसे ही रहें, हमेशा अपने प्रतिभा से लोगों को लाभ पहुंचाते रहें और हम भी आपसे बहुत कुछ सीखते रहें। दादा खूब खुश रहें, आप हमेशा स्वस्थ रहें, यही ईश्वर से मेरी कामना है। हैप्पी बर्थडे दादा। हैप्पी बर्थडे दादा।
হ্যাপি বার্থডে তপন কাকু। আমার প্রণাম নিও, অনেক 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 ভালোবাসা নিও। তোমার সঙ্গে ছোটবেলা ড্রামা করাটা ইজ ওয়ান অফ মাই বেস্ট মেমোরিজ এভার। খুব ভালো থেকো, হ্যাপি বার্থডে। Statue. Over. Many, many, many happy returns of the day to my most favorite Kaku. Someone who's played a very important role in my grooming, in my growing up days. Miss you and love you lots. Stay fine, stay well, stay healthy. Hello, happy birthday Kaku. Happy birthday. Wish you many happy returns of the day and আমার তো মনে আছে অনেক ভালো করে we have a very nice time with you. So you have to live up to our expectations, to give a chance to our children also. Okay, bye. Wishing you a very, very happy 75th birthday, Topon Kaku. Feel very happy and privileged to be wishing you on this special day, even though virtually. But we really love you. You know you mean a lot to us, and we always pray for your good health and happiness. Have a great day and a wonderful year ahead. Thank you. Bye. Hi Topon Kaku, happy 75th. আমাদের প্রণাম নিও আর আজকের দিন অনেক আনন্দ করে কাটিও। Wishing you a very happy and healthy long life. Hello Kaku, happy 75th birthday. Have a great year ahead. Still feel nice when I recollect about good old rehearsal days. Stay well and stay safe. Hi Topon Mama, this is Ronti here. Wish you a very happy birthday. I pray for your long life and most importantly a very healthy life. Stay safe, stay healthy. All the best. Happy birthday Dadu. বলো Happy birthday Dadu. সোজা বসুন, সোজা বসুন, ঠিক করে বলো হ্যাপি বার্থডে দাদু। But Dadu but every grandparent likes naughty children. But that's fine. বলো হ্যাপি বার্থডে দাদু। Happy birthday Dadu. No, sorry, it has to be more appropriate. ঠিক করে বলো না হ্যাপি বার্থডে দাদু। Happy birthday Dadu. Happy birthday Dadu. আমি তো তোমার বার্থডে ট্রিটটা খাচ্ছি এখন।